añárar amir giraftar ónor baade endilla becá-becí endilla Rohingyar murubbi ókkole, Rohingya noujuwan ókkole dua gorédde táibo, mor Rohingya zator fighter bái endóre hoó zadde. Honó añárar amir ziyólot giraftar ónor baade honó eçé honó zonottu honó tukabbori aiyére, héndilla dase gar guthai aiyére, honó e tonzim ibá honó luksánot zaibo óine, eén koiyére dhoror mazé Allar hañsé nitti renji óiyére, nitti perecán óiyére, nitti córmida óiyére, nitti dhorai dhoraiyére Allar hañsé foriyad gorédde becá-becí Rohingya ókkol táibo. Mor ziín niki ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyain ókkol asó, mor Rohingya zatir báiyain ókkol asó, onoré hoó zadde. Ar héndilla ARSAre guide goijjó de, ARSAre guide goríbar asé de murubbi ókkolóre aññí hámic kom hoói, héndilla murubbi ókkol ziín niki baár decót asó, onorá hámic kom hoói di, añárar zibá niki Rohingya zatolla tonzim óitte, tonzim ibáre hondilla goríyaré age boçái faribá de, ze foundation niki ze amire zurai aiccé, hé foundationor mazé mazé héndilla kaidin ókkol asé de, itará dase solve gorí fare de. Ze amire foundation tuli aiccé, hé foundationor mazé mazé ziín niki kuñça ókkol asé, hé kuñça híine dase tíya gorí rakí fare de. Tóile e esla, e sóiyi bussán onoráttun hámic kom amiror hémayotor mazé aiyére hámic kom dase koumor muúntu e elómoré neti jari gorát táfuru. Zodi ér bútore onorá héndilla honókkan kukiyar loi zodi onorá zodi hálot ókkol goródde óite gile, onorá nizor nizor théngor mazé nize nize kuróil marodde, yiáno buzíba. Yar age añárar amir accíl de thaimor mazé tonzimor uore luksán aibó falla hénkuware báfila de. Ekonor báf honnúa, ekonor political hondilla óiye hénkuware óitile, ze niki amir sáfore bad diyére, amir sáfore fissá rakí, fidhor rakí, one dase muúmikká aitó saibá, one dase muúmikká tultó saibá, ar zonoré one hálak, uite hálak. Kiyólla, honótto tarifor mazé aái nofaribó de, amir sáfor dhoilla, Abu Ammaror dhoilla, Háfez Atabullar dhoilla, honótto aái nofaribó de, híbar dhoilla ham honíke gorí zai nofaribó de. Arkanor zobinor mazé Rohingya zator koumolla bóli, yián Arkanor zobinor izu fizu zol hoóde yián, yián Afganistanor mura no, yián Siriyar mura no, yián héndilla Somaliyar mura no, yián óilde Arkanor zobinor mura. Ei mura yiánor mazé honó gula gala nái. Gula gala asé, ze gula niki faikkuccí há, ze gula insáne há, hé gula gala nái. Oinno oinno decór murar mazé héndilla insán ókkole há de gula gala ókkol toiyar ó. Hé izu fizu zolor mazé zindigi gorí, zindigi salai, zindigi guzari faribar nezamore banai de híba óilde ekmatro Hafizullah, Amirul Muminin, Commander in Chief Abu Ammar Jununi. Hé amir híba Arkanor zobinor mazé tákiyaré nizor koumor, nizor tonzimor lidari goijjé de, amir goijjé de, amiri ham gorí giyé de. Hé amiror muhábbotore añára fura Rohingya koum honótto eri di no fari. Hafizulore ziín niki ekkán ekkán fitinar dorbeyanot aiccó fán gorí sokol loi aiccó. Yiánor mazé onoré buzáito saidde, añárar amiror nezam ziyán asé, nezamor yiánor mutallek. Ji, onottún añárar amiror hamoré gosí loito mone hoódde óite gile sóbse foila Arkanor zobinor mazé zaa foribó. Arkanor zobinor mazé zaiyaré añárar amiror kanuni buk zibá asé, kanuni buk ibá aññí munkiya di hoóidde no, ziín niki gorónor mazé endilla ARSAr boro boro ala commander ókkol asé, ítarattúno zana asé, aññí Amanat Cáttúno zana asé. ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr kaida kanunor buk zibá niki asé, ibá hon zagar mazé asé de, hon zagar mazé loiyaré duñr de, iíno eddúr geherai zani de hísaboré. onore Háfes Umarore zanai diya zadde. Onor bái, zibá niki Háfizullah Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununi asé, ibár kiddarire zodi onottú adai gora foredde óite gile, one Arkanor zobinor mazé goliyaré oboicco adai goró, zetodin foijjonto Amir sáb jelottún no niyele, etodin foijjonto one Arkanor zobinot goliyaré adai goríbolla Arkanor zobinor mazé zo. Tóile ehón hotá aiyér de, hotá iín hontú aiyér en hoilé, one zibá niki mujlis kaiyum goijjó, Malaysiattú kessú manúic ókkol loi, falanattú kessú manúic ókkol loi, onor sáf ulliyaré ze kessú manúic dola goijjó, manúic hínottún saireni arang nái, matár mazé saireni arang nái, íba midiya óggoi. Híba falana óggoi. Saireni arang nái. Saireni arang nái de manúic híba. Iye keéngorí tuáre e selagan di faribó, e bussán di faribó. Tuñí hítarar loiyaré héndilla ki gorór, mocuwara ókkol gorór, tuñí dase héndilla ARSA Arkan Rohingya Salvation Armyr tonzimot dase lidar boni dase fura koumore hókum solaibolla, fura tonzimore hókum dibolla, tuñí ziín niki héndilla taráttu siyasot loiyaré tuñí dase ze hamor mazé aiccó, yiánor mazé one dase Amir sáfor bái kuwalodde óite gileyó, one zodi Amir sáfor bái óide óite gileyó, one dase lantán ói zaibagói, onottú ijjot ore basaito mone hoódde óite gile, ijjot ore baraito mone hoódde óite gile, one e hammán goró, ze hammán niki añárar Háfizullah Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununi goijjé, endilla ham goríbolla buli age kaida kanunor buk ibá añár báiye ki kaida kanunor buk banaiyé dé. Arkanor zobinolla, ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr honokká honokká ttu hóti óile ki óibo de, ki no óibo de, inor kaida kanun buk ibáre saiyaré one dase Arkanor zobinor mazé amir bonibolla buli one zo. Yián onore request gora zar. Yar bade mor zedún niki Rohingya zati, Rohingya musolman báiyain ókkol asó, onora hoó zadde, onora añárar amir zibá niki asé, ibálla buli onora jan dibolla endilla cót cót házar házar báiyain ókkol toiyar asó de asé, dahá giyé dekíyo. Endilla añárar amiror goddarire, añárar amiror hímmotore, bahadurire dekíyaré, héndilla oinno oinno koumor dót asé, beca beci añárar amiror muhabbotor mazé foijjé de añárar suke dekí, ibá uggwá tarifor amir, Rohingya mozlumor amir boni faijjé de, ibá ek lomboror mazé honnúa fán hoitó sailé Abu Ammar Jununi. E Abu Ammar Jununir hamore Abu Ammar Jununiye gorí nezam zendilla bani diyé, héndilla gorí, héndilla mutabek gorí za foribó. Toi baze óile ibá Abu Ammar Jununir bái. Tóile añára ziín niki ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyre guide gorí dóro, yáto support gorí dóro, yáto héndilla nizor koum kamiyab zaibolla abas di di de óite gileyó, lekin añár amiror de, añár bafor dormiyanor mazé añár amirolla añáttun hoddúr muhabbot de, muhabbot yiánore añí ekkán message di ziyara. Añár zonom diyé de baf, añár amir, añár Rohingya koumor amir boinné de, zibar nam niki Hafizullah, Amirul Muminin Commander in Chief Hafez Ataullah asé, tañr añár bafor, añáre bafe zonom diyé de híbar, ítara dunúzonor dormiyanor mazé añí añár bafore añár amirolla buli kurbani di félai fariyum, añár amirore dase añí basai loi tákiyum de, híba óilde añí amanaccár muhabbot. Héndilla añí amanaccár dilla muhabbot loiyaré, héndilla házar házar Rohingya ókkol soledde asé. Házar házar Rohingya nojuwan ókkol soledde asé. Mesalor tofor, mesal di hoóidde, añárar zibá niki Ustad Háled sáb asé Arkanor zobinor mazé, tañí héndilla kessú muhabbot wala boni faribó, fighter ókkolor ar kessú báiyain ókkolor, lekin Amir sáfor muhabbot yián ekkán alok, Ustad Háled sáfor muhabbot yián ekkán alok. Héndilla Cek Burhán sáfolla ze hodunottú muhabbot asé, hé íbar muhabbot ekkán alok, Amir sáfor muhabbot ekkán alok. Cek Burhan sáfor átor mazé zodi Amir sáfe anguri en goddé óile, tóile zendilla niki Hafizullah Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununi sáfor dóilla muhabbot accíl, e muhabbot yián Cek Burhan sáfe zurai no faribó, héndilla Ustad Háled sáfeyo zurai no faribó. Tóile añárar yó muhabbot goré de asé maincé, uggúa añárar yó muhabbot goré de asé, añárare muhabbot goré de, híin uggúa alada muhabbot, uba uggúa alok muhabbot. One hétokka mazé zaiyaré buzíba, Amir sáfolla ziín niki bura hoiyé, híin monmani hoiyé, tóile tuáñr Amir sáfolla zendilla niki monmani burai ókkol goijjé, héndilla tuáñr soman Amir sáfolla 100 percent mazé 1 percent gorí giyé de tuáñlla 99 percent gorí zaibo, cótor mazé 100 percent gorí zaibo monmani, burai. Tóile